are you doing? I'm just on the phone. I want to do Yo, esingathi ngawusenza i-homework zakho-ke kwangoku. Umuntu ayekathi ngexesha efuneka kulelwe ngayo ibekho ungona azakwenza i-homeworks. Zanethongo! Iza! Ndifuna kuthathwe nezithulitha zilapha. Kaloku ndidiniwe mna. Andiyazi into edileyo kuba ufunda. Thatha apha mntana. Thatha apha lo mqubu. Awuhambe uphindele phaya uyobekwa phaa. Weza mamvekhaya ndayihleka. Ayibethu Zanethongo. Hayi ninezinto qha andizithini andiyazi anizithini. I know it's hard. Yenza homework yakho ntombazana mna ndiyakucebisa. No. Don't be lazy. Uhluthi ngoku. Ayikho enye into oyifunayo. Hayi. Ungathini ngam mna ndiyafika ndiyasebenza ndiphuma ukwenzela umntu izinto ibhafu ntoni. Ngoku yile You never understand. Zanethongo ndithe izothatha. Ayinaligqokheni. Angeke. Sithathe zonke zeni mntanam. Uzibeke phaa. Zanethongo iza. Noma Zanethongo sese bakanene. Ubani? Uthambo elihlabayo, lihlabela imzondayo, umzondi. Soze kaloku uye phaa. Yona ayicingi kuleya into. Mna khayeke akamintiya. Otherwise, kotshona ilanga. Yabona ndiyasebenza ndidiniwe. Le nto bendivula ngazo apha esi. Hayi yabona ke le. Hayi qala. Oh ndiyavuya ngoku. Bendinekhala zilungayo ukuthatha. Nami nendidikayo into bithi into yokuphela ingachazwa. Andiyazi noba yintoni isono sam. Kwazi noyivala ke mna ndiyivale kakuhle. Isono sam andisazi uba siyintoni na. But into iphelile apha soze uyixelele uba into ethile iphelile. Nazi iincwadi phezu kwetafile kwekhabhathi. Andiyazi uba for ntoni na. Umntu waka-grade 8 makathathe incwadi yakhe bethu. Mna ndiyahamba ngondolala qha into endidinayo inye ndizungayithethi. Afuneke kusetyenziswe into. Imezakudaka yaphekwa kodwa jo. Anezitulusha imbiza phakathi. Hayi ke ngoku. Hey, uvela ntwana? Hayi ndiyahamba. Wait, the butter thing. Hayi Zanethongo thetha inyani siyazi. Thina. Why are you hiding yourself? Hayi ke ngoku. Ndifuna uzaba exposed. Uzaba exposed. Yo girl. How are you doing? I'm fine, and you? I'm fantastic. How was your day at school? It was good. Yeah, It was phenomenal, huh? not phenomena. 50%. Okay. Coming, your mother is shouting. Kwazi ukhutshwa ngenxa yemvula. Maziyobekwa ke ngoku phaa ezihlinekiso pha endibeni baloku bezisetyenzelwa nje apha. Kugqithelwa apha uyayibona ne? Kuba kaloku unetha kutheni ungakwazi ukwenziwa phandle. Makusetyenzwe bethu na. Mna ndidiniwe ngoku. Ndifumane amanzi avasa iinyawo bethu nani uba oko ndihamba ngenyawo. First over in a 50-year-old design. Hey, Zanethongo. Azobenze ngombo. Ewe kaloku nizawubeka ngoku niyasusa apha masuke apha. Ezihleli apha
lapho kuba bezisenziwa kunawa kuba bekunetha